Усалдан лугар мюрюаласны хинеғы оғы сааттарын етеллетчілергер бағартын сәрәқтәғ болуға, ақсаллағ болғыныеттан қайдақ тақсарға билейлерін тұргытар күрәқтегі болан асты. Крачанлар тұргытығы қайдақ аспыттарын корреспондент Екатерина Захарова білісті. Оскола не неосаста коголорго олого чордареттен серехтех болуга эксаллах бүгүгө майгага тууканнык жаалон холлоктагын үйрөтөр. Безопасный островок күрөктөгү мүрүтөгө кескил оосадын териитинен көктөктүк барды. Манна лустагы баарына слуспа гай инспекциятын кийин балыга айылга карстыбылын инспекциятын уанна мында батагас партияна скола үлөхөттөрө кыттыын ыллылар. Оголор кыттыылары белемнери олог үчүгөй дээнбүт. Бул күрәк 2015 жылдан ытыллар 2 жыл бола-бола онны бу оголор уже кыттыбыт болганнар өссө үчгөйдик белемден келиптер дия коёп. Мүрәлаасы һинәге 13 согысадыттан барда 39 сого кытында. Оголор баһартан сәрәхтәк болууга, эмсәгәләбикә бастыгы көмән оңоруга, айылга карастыбылыгар онтан дадан бу простарга хуридатлар сордактар толордулар. Онтан бу күрәккә бар төһмәктер истиләктик аһан Мичил огасадын июнга бөлөгө. Салаячылар Марфа Капырина, Матриона Иванова, лагатын сүптүлөр. Бу сыгылы сорого ден ого сол барабына тигер айылга сыжыга бу үнәйлерге арас кылга кыллары билиге баратыгар тохала. Наше имя Юнга. Наш вес правила мы знаем. Просто высший класс помогает детям. Друг наш островок. Оғоғы қырасағаттан сирақтияқ болуға манны ғанал тәрәхінлер ұтылылылара біліңгі лоқпыт бір сүрін әдді біле. Білім бұ оғылыру қырадықтыреттен манның ұаттан көстен сирақтияқ болуға набыққы үйретін ханадалақ. Тойтеген оғылар білім бағар болады түгенігер қайдақ ұаттан қуатан тақсаларын, қайды білдірелерін, барытын ұны манттан сағалан оғылар білелер қырадықтыреттен. Олеген беги манны күрәктегиләре бехирибит. Кәләр кескелләр бит оголор бут олоқ бары түгәнегәр бәлемнәк болуннар, онтан кинләре өрүү олоқ үтүәрәтте арыллатын. Екатерина Захарова, Арсен Степанов, Саха телевидениете Усалдан.